Так, блин, Халк, ё-моё, анан, здеп табу деген джаггерналтты біраз вақт болатын секілді ғой қазір, ё-моё, чё-то. Қалай ойлайсың, а? Ну, айтпай, ё-моё, бүкіл қаланы жы бір айналып шықтық, әлі тапман жықпыз, ё-моё. Халк, айтпақша, тұқой отырш? Анау, бір жаман район бар еді ғой, білесің ба? Не бопты ол жаман районға? Бері қарасыш, саған сөйлеп отырмын ғой. Қоятыш, ёмай, мен қарап отырмын, қайықта екен. Сол жаман районға барып көрмейміз, может, сояқта жагерін алып, сояқта жүрген шығар, ёмай. Походу, дело бар, ол сояқта жүрген сияқты қараса қарайық, давай. Все, бауырым, давай. Как раз біздің пешеход, ёмай, жасыл жан тұр екен, ой, жасыл деп, қызыл жан қапты уже. Так, сояқа барып, онда тезірек не істейік, ана көлік. Мына көлікті сұрап алайық та. Салмаса, апке, бізге сіздің көлігіңіз керек еді, ренжімесеңіз, бізге бересіз ба? Как раз, тоқта, даны Гүлбану. Сен де сұрай алмайды екенсің көлікте, алу керек те просто лақтырып жіберу керек қой адамды, иманы. Қуа бермеші халық, біз ладей емеспіз ғой, біз жақсы адамбыз ғой негізі, по идее ше. Жарайды, онда ана жаман районды барып ақтарып көрейік, егер де сол жақта табылмаса, точно онда қашып кеткен шығар просто деп ойлаймын енді. Мына көлікті алып аламыз ба? Алсақ, алайық сол көлікті. Все, қазір. На, так, все. Нормально, болды. Сындырып ас есікті ашып алдым қазір, от алдырып жіберемін, болды сонымен. Отыр, братчика, кеттік. Тағы да мен братчика деп бұрыш, таяқ жейсің, түсіндің ба, ёма, кішкентай Джонина. Атак мен сенің дәумін, түсіндік ма? Бопты, ёма, дәусің, әңгімесі жоқ. Не болды саған, бір екі прикол ұстауға да болмай ма, қазір саған уже не? Просто ана нерма тиіп отыр, бар ғой шаны лашары. Жагерін алып ұстасам бар ғой, өлтіремін қазір. Ма, біздің мектепті қират жібере салдады ғой, албасты десе. Натуре қират жібере салдады, ё-моё. Каз ничего страшного, оны ұстап аламыз, болды сонымен. Айырып тастаймыз да, сонымен ұйықтатып тастаймыз да, сонымен короче болды, екінші бізге жоламайтындай болады ғой. Айтпашы, ё-моё, жақсы болатын еді, ма. Так, мына жаман районға жақындап қалдық, оңға барамыз ба, солға барамыз ба? Бұл жерде оңға барсаң басқа банда, мына жерде сол жақта басқа бандалар ғой, оңки, ё-моё. Братчикаларын сұрап жібереміз ба? Так, қазір қоя тұр, онда сұрап тастайық. Ассаляму уағалейкум, ағайындар. Уағалейкум ассалам, бауырым. Чё там, жаман районға жайшылық ба келгенің? Оны айтам, ё-моё, жаман районға жайша келдің ба, кішкентай баланы? Ағайындар, ашуларыңды басыңдар, ем. Сендерде просто бір джаггернаут деген жігіт қайықта екенін сұрайыншы демедің? Джаггернаут дейсің бе, ол біздің братан ғой, джаггернаут деген. А чё там, не бірденке білдіріп қойдың ма, не оқып алды, жайша іздеп жүрсіңдер ма оны? Қайықта екенін айтшы, болды көп сөйлеме. Дану Гүлбану, полегче сөйлесіңдер. Дану Гүлбану, мен джаггернауттың братчикасы ме? Сол джаггернауттың бірін шығаруға келдік біз, түсінікті ма? Лашары, қайықта екенін айт бұл. Атак айтпаймын бар ғой, мына иманы қашып жүрсеңіз мына сендерден қорқады деген сөз, все айтпаймын мына. Соны айтамын, айтпаймыз мына иманы. Мен не саған күлкілі бірдеңке айтып тұрмын ба, не күлетіндей? Братан, ренжімеші, ё-моё. Бойың ұзын екен, байқаған жоқпын, байқамай қалдым, братан. Қойшы, пожалуйста, ұрайын деп отырсың ба? Мен ұрмашы, пожалуйста, ё-моё. Мынандай бойыңмен қарашы, мойным ауырып кетіп отыр ғой, саған қараймын деп, пожалуйста, ұрмашы, братан. Кей қарасам тек қана кіндігіңді ғана көремін, атак маған бар ғой, братан. Атак лишний проблема керек емес, братан, пожалуйста, маған тиіспей ақ қойшы, братан. Мен саған айттым ғой конкретно, иманы күле берме болды, ма жагерінау қаяқта айтыңдар болды. Дану Гүлбану, мынау натуре тек қана кіндігі ғана көрініп тұр ма дедім ғой, мынаның иманы. Ё-моё, жагерінау осы жерде жүрген, в общем ағайындар, в общем не обессудьте, ағайындар. Маған лишний проблема тоже керек емес, но жасыл дәу че то слишком крутой сияқты ғой, ё-моё. Осы жақта жүрген білмеймін қаяқта екен, братан. Мен братчикасы емеспін, жай үшін панты болып соның атын айта беремін, әшейін бар ғой ше. Понятно, жігіттер, келесі рет просто жыртылмай ақ қойыңдар, имана. Жүре болды, кішкентай Джонни. Так, в общем, білмейсіңдер, ёма, базар нет, ладно, ондай. Қоя тұршы, айтпақшы, тоқта. Не оқып болды, кішкентай Джонни. Мәна саған. Дану Гүлбану пышақ. Ха-ха-ха. Қаяқа, ё-моё, халк, ойпай, налар бәрімізге атып атыр ғой. Халк, қоя тұршы, ё-моё, қаяқа беріп баратсың, Дану Гүлбану, ё-моё, халк, жынды екесің ғой сен, ё-моё. Болды, халк, қоя тұр, болды, атып атқан жоқ, халк. Мынау жынды екен ғой, ё-моё. Оружиядан қорқам ба бір бәлем, мен өзі бар ғой, ма. Қоя тұршы, халк, ё-моё, жынды халк, қаяқа қашып баратсың, әлеу. Тоқта, наяққа қарай кіріп алайық, жүгір-жүгір наяққа. Опа, все,
Өшерде сөйлесеміз. Қуада кесіне халық барғы базарын еп, ема қашып өткен қала кетсін, ема мен лақтырып ема. Братан анау талпа болдыған олар жабылық бұрат еді ол бізге еманы. Қуада кесін, осы халық таза ема, нормаль әпшат сет бұрат қой еманы, өзім барып, просто ұрған себебінде барды, просто өшердеші. Сен де қуасын ема, еш себепсіз ұрып оны ема. Бопты, короче, болған зат, болды ол, главны, жагерінал тапсақ болды емес па қаз? Сон табайықшы десіз емана, содан жының бәрін шығарып алайын ұрып жа. Болды қаз, табамыз ғой, сен ар жақты қарай, мен бер жақты қарайын. Бірге жүрекші, емай. Бопты, бірге болса, бірге кеттік. Так, онда мынаяқты қарастыра берейік, жагерінал ойшақтарда жүрген шығар енді примерно, емай. Ана бір отқан жігіттен сұрақ көрейік, барып кеттік, е? Бірақ ұра бермен, бұл жерде райондағылар жабылып бітеді қайтып, емана. Ұрмайым, ұрмайым, айымдама, кеттік, емай. Ассаляму, уағалейкум, ассалаумалейкум. Сонымен анау короче халық пен анау кішкентай джони деген братчикасын бар ғой бытшын шығарып е вообщем бытшын шығарып тастадым вообщем мектептерінде айыртпастан ба бір бәле қылдым вообщем е вообще давайте бастын ауыртындыршы болды уақыт жоқ менде емана барып ема бағы да бір екі жерді грамить ету керек ема уақыт жоқ әпше ешқандай уақыт жоқ бар ғой ше ема е так жарайды яғни айтпақшы жұқсыздар қаяқта ема дану гүлбану халық ема халық тұр ғой ана жерде дану гүлбану естіп тұр ана екеуі аналар бірдеңе сұрап тұр ғой дану гүлбану не мыналар мені іздеп жүр ма не кішкентай джони тұр ғой ана жерде дану гүлбану ана жақта халық тұр еще ема анау кім анау дану нафиг е мынау кім ғой аты кім еді анау жандарбек па бір бәле ғой мынау ема е дану гүлбану поверить не могу ух те мыналар мені іздеп жүр походу дело қайын деп отқан сияқты ғой мен ема так аналардың әңгімесін тыңдау керекпін мен ема срочно барып ше так незаметно незаметно как ниндзя как ниндзя ниндзя ұқсап ниндзя крышаларың төбесінен үйстіп үйстіп опана ассалаумалейкум ох емай басым а басымды ауыртып алдым ғой емай е так жарайды так не сұрап отыр екен анадан маған өте өте қызық болып тұр емай е қазір білмесем бар ғой ішім жарылады иманы маған короче ана джагернаут деген албасын үйін тауып бере болды сонымен емай сол кезде тірі қаласың егерде таппасаң қазір мұрныңды бет қылам болды сонымен жүресің мұрынсыз түсініп ма е жігіттер мен кім екенін білмеймін джагернаут деген түсініңдерші имана қаяқтан білейін мен кім екенін дану гүлбануна қалай білмейсің сен райондағы балаларың білмейсің ба не соны айтамын емай не адам лич деп жатсың дану гүлбану ох емай анау мені іздеп жүр ғой кәдімгідей мына албастылар емай так болмайды маған походу дело бірінші болып шабуыл жасау керек бұларға бар ғой ше әйтпесе болмайды емай мынадан қазір бәрін сұрап алады жандарбек деген ұзақ қайын шыдамайды ол по-любому айтып қояды мен қазір қаяқта екенімді все түсінікті короче барам да короче бірінші болып удар жасаймын қазір имана ал братчикалар че там мені іздеп жатсыңдар ма қазір көретін боламыз кім кімді іздеп жатқанын дану гүлбану поверить не могу на бергелнае мое е на халық десе е мое сен ба мені іздеп жүрген лошара имана мә саған е мое а мә е ма мен ойнайын дедім ба сені лошара аламыз да қазір былай лақтырып жібереміз болды сонымен е ма спать на все қаштық қаштық дану гүлбану қазір мені іздеп тауып алады әйтпесе ех емай дану гүлбану джагернаут естіді дану гүлбану емае халық халық халыққа барайық айтпақшы да емае халық қазір түсе тұр қазір ей жай жай емай ей жай жай жынды екенсіңдер ғой халық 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 аман есенсің ба халық ех емае қан дану гүлбану халық мені естіп жатсың ба сен халық айтшы маған халық бір ауыз сөз мөлдіреген көзің халық кішкентай джони че за фигня болды мынау вообще түсінбедім ана джагернаут па бағана келген я джагернаут спатишка деп ұрып кетті ғой сені халық дану гүлбану енді қалай жеңем мен оны дану гүлбану қалайсың өзіңді жалпы нормальсің ба негізі по идее нормальным просто кішкене демалып алу керек емае көп қан жоғалтып қойған сияқтымын ғой соған қарағанда қалай жеңеміз енді ананы емае білмеймін бар ғой шыны керек емае қыз сен қалай қылады екен емае вообще че то ойланбаппын ол туралы прикинь емае халық менде бір ой бар кішкентай джони қазір мен саған өз күшімді берейін сен сол күшті ал да ана джагернаут деген албастыны өлтіріп қират бытшын шығар түсінікті ма мен қолымнан келе ме екен халық сен маған өз күшіңді сенесің ба тапсыра аласың ба нормально мен тапсырамын уайымдамай ақ қой сен де қолыңнан келеді мен больницаға барам дегенше сен ананы ұйықтатып таста сосын күшімді қайтарасың жарайды онда қалай бересің сен қазір қазір мен саған көрсетемін бәрін қазір мен саған күшімді беріп жатырмын ақалай мақалай кішкентай джониға күшім берілген ай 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 ай
Халықтың кішінің бәрі кішкентай Джонида болғанын ай уақытша, пока олан албасының көзін құртпағанша. Походу дело бірденге сезіп атқан сияқтымын. Я сенен маған бірденге беріліп атыр, сезіп тұрмын. Кішкентай Джони, мінекі сағанда мен күшім берілді. Я сезіп тұрмын а күшті. Керемет күш болып тұр менде бір какой-то. Сен ананы от, түсінікті ма? Жарайды. Уайымдама, бәрі нормальны болады. Все, бауырым, давай. Қазір. Так. Кәнеке. Қазір Джагернал деп табамыз. Қазір мен күшім походу дела. Өзі қосылған сияқты ғой, Дану Гүлбану. На! Че там, братчикалар, На, нафиг, ема баны секіріп атырендір ғой бізге бандаларыңмен бірге. На, екеуің бұрудар мен ішін ұйықтап тұрсады кәнеке. Әні бәрі келді. Уақ, мыналар. Дану Гүл. Сендер жындай кезіндер. Мәсаған Дану Гүлбану бәрі қорқмайды дейсің ғой менен, емана. Ойладыңдар ма мен шигол деп, ана саған деременде халықтың күші бар, емайо. Дану қаға беріп барады, бәрі кел, братчика. Че там, қаға беріп барадың, бағанағылар қақты, оқи, емам, осылар ғой, мынау банда ма бағана мен әңгіме тұтқан, Дану Гүлбану поверить не могу, Джагернаут қаяқта, братчикалар. Мәсаған, емай, оқи, төбесін шығу. Дану Гүлбану, на нафиг, че там, құшақтап алайын бар, одной мой кеш бері қарай жаным үшін. Мәсаған, болды ма нені бандалар осақ па, Дану Гүлбану поверить не могу, на емай. Бағана екеуі қақты, мына екеуі ма, емай, на нафиг сразу, на нафиг, емай. Бері қарай, братчика, на нафиг саған сразу. Тұғым келтірмендер, мә саған, ұшық бәтесің ол қазір бар ғо. Бергеле, братчикалар, мә саған. Көм сен ба, мә саған, халықтың күші бар атак менде қазір, просто емеспін. Қаяқтана Джагернаут деген, Джагернаут дегенді маған беріндер қазір, ұйықтат тастайын оны албасыны, біздің мектепке қалай нападение жасау керек екенін, емайы көрсін сосын. Джагернаут, қайдасың, Джагернаут? Джагернаут, бергел, емайы. Көрдім мен сен қайықта екеніңді. Тығылма менен, братчика. Джагернаут. Мә саған, емайы. Қалан қирата, манау маунтуда, суда деген әңгімелері маған екінші керек емес, түсінікті ма? Менде халықтың күші бар, Джагернаут. Ох, емай. Мә саған, Дану Гүлбану заправкаға келейін дедің ба не, сені түсінбедің, че там, мен сені Джагернаут. Мә саған, заправка ма саған керегі, мәна, братишка. Мә саған, емай, мәна, офиге, мәна, емай, че там, тағы да халыққа қарсы шығатын, ох, емай, халыққа қарсы шығасың ба, тағы да бергел беремей саған қаз сасай тартып жіберейін, емай, қайда кеттіңе, бергелі төбелесейік еркекше, мә саған, come on, baby, ойбай, ох, емайо, бергеш, братишка, мә саған, Джагернаут екінші, бізді мектепке секірмейтін боласың, түсінікті ма, қайдан, Джагернаут, ох, емін, тұр екен ғой мына жерде, мә саған, come on, baby, че там, ох, ема, Дану Гүлбану, ох, ты, Оқты, мә, мыналар маған атып отыр ма, не істеп отыр, түсінбей де қалдық қой, емайы. Қайда кетті ана? Тоқта, болды, походу дело, Джагернаут ұйықтатып тастаған секілдіміз ғой. Мә, емай, қойыңдаршы деді ғой сендерге, емана, братчикаларына, емай, все, вот так вот, емай. Так, Джагернаутпен общаться етейік, қоя тұрыңдар енді. Джагернаут, че там, емай, есің жинадың ба, тоқташ, бергеш, емайы. Екінші вообще халыққа әңгіме айтпайтындай қылайын, емайы. Че там, Джагернаут, ұйықтап қапсың ғой, братчика, емайы. Біздің мектепке қалай секіру керек екенін білетін боласың, енді түсінікті ма, емайы. Болды ма, тойдың ба, Джагернаут? Шаршап қалдым, кішкентай Джони, болды. Екінші сендерге тиіспейтін болам, болды, мен білген жоқпын бұндай болып қалатын, емайы. Екінші бізге келіп бұндай әңгіме айтшы ма, түсінікті ма, біздің мектепте есіл тағы да бір қирататын болсаң кеп, емайы, стадионымызды айырамыз сен, түсінікті ма, Джагернаут? Болды, братан, бір ауыз сөзің бөлдіреген көзің. Түсінсең болды, ең бастысы, емайы. Мәсаған, напоследок, түсінікті ма, мәсаған, емайы. Болды, екінші бізге секірмейтіндей боласың, түсінікті ма, емайы. Мінекей. Мынау точно напоследок, тимей қалып, тоқтай тұр, на, емайы, түсінбедің, че-то, бергелі бер.
Ой, мына тимбидин жакты что-то последний, все точно последний. Басқа машина хер отпаймыз болды. Ой, мына он. Мясо. Мәе, братчика. Все, короче, ма. Болды, короче, біз митик бітеспейтін болды, короче, бір сөзбе айтқанда, мана. Так, барып халықты бар көріп айтайықты. Сөйтік та оны скорыға алып барайықты, сөйтіп оны жазайықты, күшін қайтарайық құрсы. Мынандай күштеген апасяу екен, қадымды апасяу. Так, анайықты халық жатыр екенден. Все, өшерек тоқтайыз. Опа, сіняп сімілді. Так, болды. Халық, мен келдім, короче, ё-майо. Каз, мен сен неге алып баратын болым? Халық таптамандары, не деген адамдар, олардың бәрі, ё-майо. Сәлшіда халық қазір. Апа, каз, мен сен көтеріп алам. Жеңдің ба, кішкентай Джонни? Я, жеңдім, уайымдама. Каз, мен сен больницаға алып барам. О, болды, жеңсең болды, ең бастысы. Атак больницаға апаратқан үшін рахмет, бауырым. Нормально, уайымдама, ең бастысы, ё-май, жазамыз сен, мана, ешкім халыққа секіруге ешқандай қақысы жоқ қазір, болды. Сөйткені екеуміз бір-бірімізге жауап береміз, ол халық. Так, все, жол, мен халықты неге алып баратырмын, полицияға, ағайындар. Ал, мінекі достар, өздерің көргендей, бізде халықты осылай, короче, спатешка Джаггернаут ұрды да ұйықтатып тастады, ой, ма, халық сөйтті да өз күшін кішкентай Джонниға берді, өзін көргендей, енді кішкентай Джонни бұны қазір неге тасып баратыр больницаға емдеу үшін. Бірақ кішкентай Джонни өзінің міндетін бәрін атқарды, ол кімді конкретно жеңді. Джаггернаут екінші рет келмейтін болды, ана өзің көргенде, иә. Ал енді родной, егер де видео ұнаса, обязательно лайк таста, комментарий жаз, достарың білсін, ұмытпа, родной, иә. И және де келесі видео қандай болса екен деп ойлайсың, родной, комментарийге жазып от бәрін, маған өте қызық. Келесі видео көрсетеді, сау болыңыз, пока.